Komdu sæll kæri fiskur. Hér spilið þitt fyrir helgina og jafnvel fyrir næstu daga. Þið eru öll að fá svo ofsalega kraftmikil og flott spil. Ég held að þessi helgi verði eftirminnilega fyrir marga. Spilið þitt talar nýja efnislega byrjun. Þetta getur verið í formi peningagjafar, launahækkunar. Þetta getur verið það að þú sért að kaupa eða selja eitthvað ákveðið. Eitthvað nýtt upphaf hjá þér í efnislegum málum. Getur verið ný vinna, ný búseta, einhvers konar nýtt verkefni sem þú ert að fara af stað með, kæri fiskur. Og mér sýnist orkan sem fylgir vera afskaplega jákvæð. Þannig ég held að þessi helgi verði eftirminnileg, já, á margan hátt. Út af þessu nýja sem að koma inn. Það mjög góð regla þegar maður fær gjafir, eins og þið vitið, að þakka fyrir. Hér verið að leggja áherslu á það að þó að þessi gjöf sé ekki endilega frá ákveðinni persónu eða þessi aukning, skulum við segja, þá samt mikilvægt að þakka fyrir hvaðan sem að þetta kemur. Það mikill sköpunarkraftur og stöðugleiki sem fylgir þessum ás. Þetta sem sagt ásinn í mynd, eins og við segjum. Öllum ásum fylgir einhvers konar nýtt upphaf og hér erum við að tala efnislega hluti að mestu. En auðvitað fylgja efnislegum hlutum oft miklar tilfinningar, miklar hugsanir og líka miklar ástríður eða mikil drifkraftur. Þannig að ásinn í mynd ber eiginlega svolítið alla þessa þætti í sér. Ég held að helgin hjá ykkur flestum, kæru fiskar, verði góð og gefandi og það jafn sælt að þiggja og að gefa, segi ég alltaf, vegna þess að það ákveðin kúnst að þiggja og leyfa því að fara alla leið inn að hjartarótum. Það að segja að taka með velviljan sem fylgir gjöfinni eða þessum allsnægtum sem að koma inn og að finna djúpt fyrir því hversu mikils verður þú ert, kæri fiskur, að taka á móti gjöfum, hvaðan sem þær koma. Því að þú átt alltaf besta skilið. Og leyfðu því að setjast svolítið djúpt í hjartað þitt. Þú átt alltaf besta skilið. Já, mér var sagt að endurtaka þetta. Best ég segi það einu sinni en þú átt allt það besta skilið, kæri fiskur. Ég held að helgin hjá þér verði góð og ég ætla að óska þér samt sem áður góðrar helgar og vona að þú njótir í botn. Ljós og kærleikur.